15 kirometera e faʻataʻa ʻē ra i te motu nō Tahanea e ʻo Faʻaʻite, e te teatearaʻa 455 kirometera i te pae ʻapa atoʻa hitiʻa o te rā ia Tahiti. 40 kirometera te roa, e 15 kirometera te ʻaʻano ia o teie motu nō Tahanea. Tē vai ra te tahi mau fare i niʻa i teie motu, ʻaita rā e taʻata e pārahi tumu ra i Tahanea. Terā rā, ʻia tae te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e haere na ʻo Levi e tōna mau hoa i Tahanea nō te pupuhi, inaha, ʻua ʻī te moana o Tahanea i te iʻa. Il y en a du poisson. I ʻō nei tē vai ra te iʻa mai te paʻati e te ume. ʻAhia tā mātou i roto i te miti, e taʻoto maitaʻi i te pō, ʻia manuia te taute i te poʻipoʻi aʻe. On se prépare déjà mentalement pour avoir un bon sommeil, pour pouvoir bien plonger. Te vāhi faʻahiahia i te mau piti hepetoma atoʻa, e taute ʻo Levi i te iʻa nō te hoʻo, e tē vai ra tāna mau hoani. Je le vends. E hoʻo vau tāʻu iʻa, tē vai ra tāʻu hoani i Papeʻete, e faʻaau mai rātou te iʻa, e mea tāpūtē te mau iʻa, mai te 8000 e nehenehe e maraʻa roa i niʻa i te 10000 te pūtē. Tae noa atu i te tautai, e haere atu ʻo Levi e ʻohi i te kaveu i niʻa i te motu nō Tahanea. Pour moi, il y a rien de difficile, c'est juste. E ʻere i te mea ʻohipa rahi, tītauhia e haere e ʻimi, e mai te peu ʻaita hoa topa te mōrare. Tei te huru o te vāhi, e haere atoʻa paʻi rātou e tāpuni i roto i te one. Bon, ils creusent, hein, ils vont se cacher sous terre. I ʻō nei, te mau taʻata anaʻe nō te mau motu tāpiri teie e haere nei tautai i niʻa i te motu nō Tahanea. Terā rā, e vāhi teie e tīpae atoʻahia e te mau iāti, hou rātou ʻa fano roa mai ai i Tahiti nei. I te vāhi pāpū, ʻia pāruru-anaʻe-hia teie mau faufaʻa i niʻa i te motu nō Tahanea, e nehenehe te mau ʻino ananahi e fānaʻo atoʻa i teie mau hotu.